Jadi bersifatlah yang bagus. Tinggalkanlah di zaman kamu lajang. Sekarang berseringlah bergaul kepada orang tua, biar nanti dapat ilmu dari yang udah duluan, ya. Sedikit itu tambahan dan tu ho tutu bapak ni Jo, bege Jo, tu dia do laho pikiranmu. Ya, parada, ro do hami sian on, sian tonga-tonga ni punguan ni anakta, na apala di tingki on, on ma hami sauduran. Jadi, tung adong do annon tutu songon sipalas roha nami, tung so sadia pe annon na boi tarpasahat hami, ba unang gabe mangkurangi di rohamu ate. Na penting dison hasadaon ni roha nami ma na hupatudu hami tu hamuna. Oke, mauliate. Bahasa Indonesia aja lah. Kebetulan anggota kita banyak yang orang kita memang orang Indonesia, berbahasa Indonesia juga. Inilah kami, kawan-kawanmu, tim welder dari M10, M11. Begitu juga dari tim fitter. Kami berbangga hati atas undangan yang Joe berikan kepada kami. Biarlah di hari ini, hari yang berbahagia ini, kami juga gembira melihat kawan kami telah melangkah satu ke depan menjadi orang tua. Kepada kedua orang tua daripada Joe, inilah hari yang paling berbahagia. Tambah satu orang lagi anggota di keluarga daripada bapak dan ibu. Sukacita damailah yang ada di hati, parumaen maupun anak yang telah melangsungkan hari kebahagiaan ini. Apa pun permasalahan, tetaplah adukan kepada Tuhan. Tadi pun mungkin di gereja sudah banyak pendeta yang menyampaikan pesan-pesan yang menurut daripada kitab-kitab kita yang panutan dari Tuhan Yesus. Itulah pengaduan, kalau ada masalah jangan kepada manusia. Karena manusia mau menambah, mau mengurang. Tetapi mengadulah sama Tuhan, supaya semakin hari semakin kuat iman pasangan ini untuk ke depannya, apa yang diminta, apa yang didoakan, mendapat momongan yang secepatnya, sehingga sampai maut memisahkan. Itu yang bisa kami sampaikan dari kawan-kawan kita, mungkin dari Pak Into juga ada yang sampaikan dari tim fitter. Shalom. Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Horas, Amang. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata di asi dohot holong ni rohana, boi hita di bagasan hahipason di ari partingkian on. I ma tutu songon na nidok ni natuatua, asa gokhon ma siadupan, joujou ma i sialusan. Asa nuaeng pe di ho pengantin, hami na ro sian donganmu saparkarejoan, nuaeng nga ro be hami di na mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Jadi, tung tangkas do dohononnami parbue ni holongnami tu hasuhuton paranak nang hasuhuton parboru. Hami dison mambuat parbue ni holongnami, adong na sian welder, adong na sian fitter. Nian sada do hami molo di parkarejoan. Nuaeng pe asa hupangido ma jo leadernami, Amang Lekson Ompusunggu, asa tu jolo ma hita, Bang. Di jolo ma jo, Abang. Jadi, tung songon dia pe annon, sititi ma sigompa, golang ma i pangarahutna. Otik so sadia annon na boi tarpasahat hami, dalannami mangurupi hamu, dalan manumpahi, basa Tuhanta Debata ma na manggohi di angka pasupasuna. Emma tutu. Dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, dangka ni arirang peak di tonga ni onan. Di pengantin, badanmu ma, tondimu ma marsigomgoman, badanmu na so jadi sirang. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian, tu dia hamu mangalangka sai tusi ma hamu dapot di angka parsaulian. Emma tutu. Asa nuaeng pe di hamu parmusiknami, asa ro ma hami pasahathon parbue ni holongnami, dalannami manumpahi ulaon ni dongannami di bagas partingkian on. Asa baen damang ma na hinsa-hinsa i. Mangodot hita, mangodot. Ile baya, i dia muna baya bai ho. Ile baya, tabo bege on dabo. Kesi do tu si do. Ro do hujing-hujing i tu pongkenan. Jege-jege sude jengkar-jengkar dongan. Jogi-jogi sude lago-lago. Jege-jege sude jengkar-jengkar dongan. Jogi-jogi sude lago-lago. Ia, SDM Maduma. Sesuai. Luar biasa, main barisan, sabaris ama, sabaris ina. Uhilala do ina. Uhilala.